Praise God. I greet you all in the matchless name of our Lord Savior Jesus Christ. Aur aji Isor ke thanks dia ase, enaka online te ahi kena apni khan ke Isor laga kotha enaka hikai dibole Isor para moi laga life te etu time dia karne bi moi Isor ke thanks dia ase. Aur apni khan sab bhal ase, etu moi vishwas ase. Apni khan sab ke bi pratna te yaad kuri thake. Aur apni khan ki ki lessons tu hikai ase, apni khan sab etu go through kuri ase, etu laga bhabna te ase moi. Aur apni khan aji ekta nutun lesson ami khan hikibo, Clay to Vessel series, book 4, Sharing Your Faith. Na, etu book to sir para apni khan sab ke batai kena ase, etu karne etu apni lessons loi kena ami khan aji etu lesson hikibo. Aur etu first lesson na, lesson 4.1, the Great Commission. Na, the purpose of this lesson is to help us to fully understand the Great Commission, which is Jesus' command to his followers. Na, kon to Isor ke believe kure, kon to tai ke follow kure, tai khan laga life karne na, tai khan ke Isor para dangor ekta commandment, tai khan ke dangor ekta responsibility na, Isor para di kena na jaise na, tai laga disciples khan ke na, that is what, ki ase etu Great Commission na. To piche te ami khan what is the meaning of Great Commission na, etu ami khan hikibo, introduction of the topic te na, Jesus tai resurrect hoi kena, muri kena, resurrect hoi kena, tai heaven te ja time te, tai laga disciple ke ki koise? "Go and make disciple of all nation." Na, aur tai laga ministry te bi na, ami khan Isor para ami khan ke ekta model dikhai dise na, tai para disciples 12 jon ke tai choose kuri kena, tai khan ke train kuri kena, na, aur gospel to na jaga jaga te jai kena preach kuri bole na, gospel to hunai di bole, tai khan ke Isor para commandment dise na. Etu nishina ami khan as every Christian na, bishi bar na, ami khan laga bhabna to, etu kam to pastor hi kuribo, etu kam to youth director hi kuribo, etu kam to associate pastor hi kuribo, nai, enaka nai. Jesus calls every Christian to step out in faith and spread the good news. So every believer, kon to Isor ke vishwas kure na, tai khan Isor laga gospel kobole na, good news spread kuribole Isor para na, for every believer God has given them the na commandment na. To people who obey this commandment will have the joy of leading many people from eternal hell to eternal hope. To this message na, good news ya gospel, kile ami khan manu khan ke hikai dibole lage ya tai khan ke hunai dibole lage? Because to save their life from eternal hell to eternal hope na, biya te ja laga, nasha te thaka manu khan na, aur tai khan laga life to na destroy kura laga jaga para tai khan ke ami khan ekta hope dia ase na. Hope to ki ase? Jesus Christ na, eternal life pabole, salvation pabole, tai logote hodai thakibole na. Etu dunia ek din to chari kena ami khan jabo. To etu piche te ami khan afterwards na, what is our hope na? Our hope is ami khan Isor logote hodai thakibo. Etu laga hope laga message hi ami khan tai khan ke di kena Isor laga disciple banai dia na ekta ase. Aur next te ami khan jabo topic description na. Etu before that, read and understand the scriptures na. Moi apni ke age te hikai dia nishina, apni ekta verse ya passage pura time te apni ki ki points apni laga mind te rakhibo lage, that what does this say about God? What does this say about man? Now, is there any example to follow or command to obey? Is there a sin to avoid? What else do you learn from this passage? Na, so yate lot of Bible verses likhi kena ase. Etu sab apni ulai kena puri kena etu sab question nijor apni bisaribo lage etu laga answers na. So topic description te ami khan aibo. Tate first likha tu go. The first step as obedient believers that we must be willing to go na, to Great Commission, to share the gospel na, to other good news na. Etu share kuribole first ami khan laga life te ki hobo lage? Willingness ekta na, mon ekta obedient hoi kena Isor laga kam kuribole committed hoi kena, dedicated hoi kena ekta life thakibo lage. Second point, where we should go na. Isor laga kotha te likhi kena ase na, apni tai laga disciple ke tai koha to na, to the entire world, to all nation, to begin at Jerusalem and go to Judea and Samaria na. Sab end tak, dunia laga end tak na, Isor laga gospel na ponchai dibi koi kena tai laga disciple ke Jesus para na commandment dishe. To Jerusalem refer to the place that we live. Ami khan kote thaki ase tate na Isor laga gospel ami khan spread kuribo lage. The Judea and Samaria, neighboring people and place, or Samaria or Judea laga ami khan laga context te lo meaning to ami khan laga neighbor jaga te na, neighbors jaga te, neighbors people, manu logo te ami khan share kuribo lage na. So what should we be doing as we go na? Ami khan ja time te ami khan laga bhavna to ki thakibo lage na? First, preach the gospel. Second, make disciples and baptize and teach them to obey everything that Jesus commanded na. To ami khan Isor laga kotha gospel manu khan ke hikai dibole na ja time te ami khan laga mind te na ki ki points ami khan thakibo lage na? Ini preach kuri kena gospel hunai kena aibole laga nai, tai khan ke na Isor laga commandment obey kuribole hikai dibo lage. Baptism laga meaning ki ase to tai khan ke hikai dibo lage na, to make disciples na. Apni laga bhavna to tai khan Isor phale aibole laga mon rakhi kena Isor laga etu kotha ami khan tai khan ke share kuribo lage na. So ultimate goal of the Great Commission is to make disciple na. So ami khan kile tai khan ke gospel kobo lage, kile Isor laga message tai khan ke dibo lage na? The last te ami khan laga goal to ki ase? To make disciples na. Tai khan Isor ke follow kuribole, tai khan Isor logote believe kuribole, tai khan Isor ke found, matlab janibole aur Isor laga kingdom te enter kuribole na. Sab to ami khan laga bhavna te, ami khan laga result, ami khan laga goal to etu thakibo lage. So what is a Great Commission na? So the term Great Commission refer to the last commandment that Jesus gave his disciple na. Tai heaven te ja time te na, resurrect hoi kena heaven te ja time te tai laga disciples ke na last commandment dia to ki ase na? To reach the world with good news of the gospel na. It is God desire that not one soul should perish, but that all will have eternal life with him na. Isor tai disciples ke commandment dia laga, tai laga goal ya tai laga bhavna tu ki thakishe na? Kon bi na destroy na hobole dibi na, kon bi hell te jabole na dibi koi kena tai khan laga life save kuri kena, etu good message, etu good news, etu gospel to sab manu khan ke na hunai dibi koi kena tai laga last commandment na Jesus para disciples ke dishe na. So we are God's hands and feet on this earth. So ami khan ki ase? Ami khan ekdam ekta vessel nishna, ekta tool nishna na, Isor para ami khan ke use kuri ase tai laga message na manu khan ke ami khan dibole, ami khan hunai dibole, just as a tool na, Isor para ami khan ke use kura ase na, to bring people into his kingdom. Tai laga kingdom te eternal life pabole, salvation pabole, tai logote hodai thakibole laga life pabole, ami khan ekta tool hi ase na, ekta vessel hi ase ami khan na. Etu hi what is a Great Commission laga meaning tu, I hope apni khan sab etu buji loise, Great Commission na, the last commandment, which God has given to his, Jesus given to his disciple na. So next point, why should we fulfill the Great Commission na? Kile etu Great Commission, Isor para commandment ami khan dia tu ami khan kile etu fulfill kuribo na? Etu laga three points ase yate. It is the last commandment of Jesus Christ just before he was taken up into heaven na. So if we really love Jesus, we will be glad to obey his commandment na. So etu last commandment Jesus laga disciple khan karne dishe na. Aur ami khan tai ke morom kurile tai laga commandment to ami khan obey kuribo. Second, without Jesus there is no hope for mankind na. Isor ke chhadi kena kuch jaga te bhi eko hope nahi na manu khan karne na. Tai logote hi na Bible ami khan ke ki hikai ase? Salvation and forgiveness of sin is found in no one other than Jesus na. To ami khan laga salvation, ami khan laga forgiveness of sin, sab Isor logote ase, because Jesus died for us na. Ami khan karne tai muri kena zinda hoise etu karne na. To third point, it is our responsibility. So gospel ami khan hunai dia to ki karne ase? Ami khan hell te na jabole aur Isor logote hodai thakibole laga Isor laga ekta commandment ase. So it is our responsibility. We have the responsibility to the lost na. As a follower of Jesus who has tasted his love, healing and forgiveness, we also have a great responsibility to share his good news with those who have never experienced him in their life na. So Jesus para ami khan laga life te, moi aur apni laga life te dangor ekta responsibility dishe na. Ami khan Isor logote ami khan kiman blessing pai kena ase, tai laga light ami khan paishe na, tai laga truth ami khan paishe from the word of God, healing paishe, deliverance paishe, forgiveness paishe na, tai laga morom ke ami khan taste kurishe. To etu ami khan karne nai na, manu aur bhi manu khan Isor phale aibole, Isor ke janibole na, tai khan bhi etu ami khan experience kura to tai khan bhi experience kuribole etu good news to ami khan tai khan logote share kuri ase na. So these are all the points that we should fulfill the Great Commission na, etu points ase. To moi etu lessons apni khan ke hikai dia time te na, whenever you go through your test na, apni etu books ja time te apni ekta notebook rakhi kena ini points sab apni notes banaile bhal ase na. Etu apni laga study ekta kuribole, preaching kura time te to points apni khan kobole paribo na, ekta non believers khan logote jai kena share kura time te na, apni khan etu points sab mind te rakhi kena na, apni etu share kuribole paribo na. So how should we fulfill the Great Commission na? We can fulfill the Great Commission by sharing gospel of Jesus with people that we come across on daily basis. The gospel can be summarized as follows na. Ami khan Great Commission na, ami khan manu logote jai kena ami khan koha time te na, ki ki etu points khan ami khan bhal para ami khan etu jani kena hi ami khan tai khan logote share kuribo lage na. Konba to adha adhura na kuri kena chari diye na, Jesus aishe, tai murishe, zinda hoishe na, enaka very small, with limited points na tai khan share kuri. Hoile bi ete likha every point na you have to remember in your mind na. First point, 2000 years ago God sent his son Jesus into this world na. God para tai laga bacha Jesus ke to dunia te 2000 years ago na tai pathaishe. Tai aha to ki karne thakishe? Tai etu ministry etu dunia te kura time te kinaka thakishe na, kiman din thakishe, etu sab yate likhi kena ase. He lived a sinless life in this world for 33 and a half years. He did miracles in the form of healing the sick, raising the dead, and feeding the hungry, etc. Jesus was crucified on the cross of Calvary for our sin, was buried, rose from the dead in 3 days' time. He has risen into heaven but has promised to come back again to judge the world and take his followers to the eternal home with him. In the name of Jesus, there is forgiveness of sin and salvation from eternal punishment. So these are all the points which you have to say. Apni gospel koa time te, etu sab points apni learn kuri kena, study kuri kena, na, kuch jaga apni non-believers khan, na, Hindu khan logote ja time te, Muslim khan logote ja te, Isor na jana khan logote ja time te, apni etu sab points to yaad kuri kena, apni etu sab, na, apni etu kobo lage na, apni Isor ahi kena ki ki kam kurishe, kile ahishe, itya Jesus kunte ase, na, future te ki ki hobole ase, Isor logote ami ke laga forgiveness of sin ase, salvation, na, from eternal punishment, na, etu sab, na, ami khan yaad kuri kena ami khan laga etu gospel te ami khan kobo lage na. This is a great commission na. Or next point, in the next lesson you will learn about more how to share your faith with others. As a preparation, let us make list of people to whom we can start witnessing to na. Ete five naams apni likhibo lage, apni laga friends, apni laga relatives, associates and neighbors na. Apni khan logote kiman jan ase apni khan jana friends khan, neighbor, relatives khan, tai khan ke na gospel share kuribole na, apni tai khan karne pray kuribole, etu five names apni yate likhi kena na, apni tai khan karne ki pray kuribo lage, Isor tai laga mon tu khuli dibi apni laga kotha hunibole na, tai khan laga ghor khuli dibi apni laga gospel hunai dibole, tai khan laga suku khuli dibi, tai khan true and living God ke janibole, tai khan laga kaan tu, ear tu Isor khuli dibi, tai khan apni laga awaz hunibole na, or open heaven and bless them na. So apni kiman naams yate likhishe, tai khan logote gospel hunai dibole, apni pray kura time te na, enaka points rakhi kena, etu sab, etu friends, relative, associate, neighbors khan karne apni pray kuribo lage. And next te ami khan jabo, ami khan na tai khan karne pray kura time te bless prayer model na ekta ase. To etu bless prayer model te ki ki aibo? First, body, BLESS, bless, tate first body for physical and healing and health na, tai khan karne healing mangi kena na. Second, labor, tai khan laga kam karne, tai khan study kuri ase na, tai khan business kuri ase na, ki kam karne hoile bi pray kuribole, or tai khan laga peace of mind karne, happiness karne, joy karne na, or tai khan laga family karne, or tai khan laga spiritual life karne na, salvation na, tai khan laga soul bachai dibole, tai khan laga spiritual life grow hobole na, ami khan ki ki naams kiman, one, two, three, four na, one, two, three, four, four names na likhi kena apni khan tai khan karne prayer kuribo lage na, or din te etu kam kuribole Isor apni ke takat dibole na, etu Great Commission fulfill kuribole na, ekta practical work ase etu na, etu kuribole etu lesson ami khan ke hikai ase. To next points are the self test apni khan karne ase, commitment, teach others na, five apni or manu khan ke hikai dibole apni ki aji hikishe etu or manu khan ke hikai dibole. Further studies te yate Bible passages di kena ase, Revelation 5:9, Revelation 7:9, Daniel 7:14 na. So write down that heaven will look like when the task Great Commission is completed. To etu lesson very small lesson thakishe. Or apni khan sab etu lesson laga ki purpose thakishe, ki objective thakishe, ami khan ke hikai dibole. Etu apni khan bhal para bujishe, I hope. And etu lessons to bhal para go through kuribi, and every point you have mark and make notes na. So bhal para etu lesson go through kuribi, and next lesson ami khan piche te ami khan we will learn sharing your faith ase. Aji moi etu na kuribo, maybe this lesson, ami khan hika laga lesson, what is Great Commission, why we should fulfill Great Commission, and how should we fulfill the Great Commission. Ami khan gospel kua time te ki ki points ami khan yaad kuri kena thakibo lage, or ami khan kile etu Great Commission ami khan fulfill kuribo lage, because it is a greatest commandment na, last command which God has, Jesus gave his disciples na. To etu sab points itia ami khan learn kurishe, or gospel kobole ja time te ki ki points ami khan laga mind te thakibo lage, kinaka ami khan tai khan ke kobo lage, ki ki tai points te tai khan karne pray kuribo lage, etu sab etu lesson para ami khan hikishe. Or apni khan etu lesson apni time ulai kena etu read kuri kena or bi study kuribi koi kena koi ase. Or etu lesson ete moi etia end kuri ase, and God bless you and thank you.